Pamiarsa, sajeroning pamargin karya ring Besakih miwah Batur, rikalaning panglimbak COVID-19 ring jagate, asapuniki wawancara jurnalis Bali TV kasarengin Jero Budi Asih pinaka silih tunggil krama sane jenek ring Denpasar. Wartaka karya ring Pura Besakih taler Pura Batur, majanten nenten nambekin krama sane jagi pedek tangkil sajeroning pamargin karya Ida Betara Turun Kabeh ring Besakih, taler piodalan ngusaba kedasa ring Pura Batur. Nanging sangkaning panglimbak COVID-19, ngawinang akeh krama sane ten purun pedek tangkil ring kekalih pura inucap. Om Swastiastu pamiarsa Bali TV. Rahina mangkin pinaka rahinan purnama, nemonin puncak karya Ida Betara Turun Kabeh ring Besakih miwah puja wali ngusaba kedasa ring Pura Batur. Nanging sakadi kauningin aab jagat sakadi mangkin sayan nglalahnyane panglimbak COVID-19 sane ngawinang krama Bali nenten purun pedek tangkil ka kekalih pura inucap. Manut punika sane mangkin titiang sampun kasarengin silih tunggil krama, Ibu Jero Budi Asih. Om Swastiastu, Ibu. Om Swastiastu. Nggih, ngarepin indik punika punapi manut Ibu? Tiang kenten karena isu-isu niki ten tiang purun kenten nangkil, mangkin wenten ja kenten tiang kenten ngayang ring mrajan, sareng riki ring ajeng, sareng Ida Ratu Gede. Tiang jagi nggal pakeling, karena kenten isu-isu ten tiang purun nikang ten dados kenten lewat kenten dari kenten tempat niki, ten tiang purun mrika nangkil dumun. Sebelum nika boleh tiang dumun nangkil karena wenten isu-isu niki, ten tiang pun purun nangkil malih kenten. Karena tiang ten kenten, karena ten cena kenten menang di jero dumun, ampunang dumun nangkil dumun mrika. Kenten, makana tiang ten purun mrika nangkil kenten. Oke. Tapi tiang ngayang uling riki dumun, patut napi kenten. Nggih. Matur suksma, Ibu. Inggih pamiarsa Bali TV, saking prawartaka karya ring Pura Besakih taler Pura Batur nenten boya ja nambakin krama sane jagi arsa pedek tangkil ka Pura Besakih miwah Pura Batur. Nanging krama mangda setata eling antuk nyaga jarak utawi social distancing ritatkala jagi tangkil ka Pura Besakih wiadin Pura Batur. Tim Liputan.